كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منهاج الطالبين وعمدة المفتين، تأليف الإمام العلامة المجتهد محيي الدين أبي زكريا يحيى بن شرف النووي، رحمه الله تعالى. كتاب الطهارة. باب الوضوء. باب الوضوء, ламаз эцар дуьйцу дакъа ду хӀара. فرضه ستة, ламаз эцаран фардаш ялх ду хьуна боху Нававис. أحدها, царах цхьаъ, نية رفع حدث, ламаз карахь ца хилар дӀаайарна ният дар ду. أو استباحة مفتقر إلى طهر, я ламаз эцаре хьашт долуш долу хӀума хьанал хилийтар ду. أو أداء فرض الوضوء, ламаз эцар фард кхочушдар аьлла ният дийр ду боху. ومن دام حدثه, шен ламаз карара далар даиман хуьлуш верг мила велахь, كمستحاضة, йолчу зудчуьнга тера мустахьадат йолу, я سلس البول, я даим и цӀий долуш йолу зуда, я тӀадамаш Ӏийна луш волу и боьрша стаг велахь а, иштта كفاه, цунна, كفاه نية الاستباحة, хьанал хилийта, ламаз эцар хьаштло йолуш долу хӀума хьанал хилийта аьлла ният юьхьар ду хьуна, دون الرفع, хьан ламаз карахь ца хилар дӀаай аьлла ният а доцуш, على الصحيح, хьангахь, فيهما, цу шингахь. И шиъ гулдича, истибахьа, рафӀа гулдича, иза кхин гӀолехь ду хьуна цунна боху. Иза кхин гӀолехь хуьлу. ومن نوى, ша ният динарг мила велахь, تبردا, шел валийта, مع نية معتبرة, тергал деш долу ниятаца, шел валийта а ният хили-кх цунна вай хьахийна долу нияташна тӀе. جاز في الصحيح, мегар ду хьуна иза боху. أو ما يندب له وضوء كقراءة, я шена ламаз эцар суннат хуьлуш долчу хӀуманна ният дина ийци-кх цо, масалан, Къуръан деша ният дина ламаз ийци цо, فلا, тӀаккха фард ламаз эцарна кхачо йийр яц боху في الأصح, хьангахь. ويجب, ваджиб хуьлу, قرنها, и хӀоттар, и ният хӀоттар, بأول الوجه, юьхь йиларна, волаваларна гергахь. وقيل, аьлла, يكفي بسنة قبله, цул хьалха долуш долу суннатангахьа кхачо хуьлу аьлла, масалан, бисмиллахӀ аьлла ламаз эца дӀаволалуш ният дича. وله, цуьнан ду хьуна, تفريقها, и ният декъа мега хьуна цуьнан, على أعضائه في الأصح, шен меженашкахь хӀора меже юьллуш шена шен ният. الثاني, иза дуьххьарлерниг ду, ният ламаз эцарехьа, ният дуьххьарлера фард ду. الثاني, шолгӀаниг, غسل وجهه, юьхь йилар ду хьуна боху. وهو, и юьхь, ما بين منابت رأسه غالبا, дукхахьолехьа корта, дуьххьара меш лакхахьа, хьажал лакхахьа, меш йолу дӀайолалуш йолу меттиг тӀера, ومنتهى لحييه, хӀара бесни йолчара ши даьӀка чӀанг йолччехьа, и шиъ вовшах кхеташ йолу меттиг, и чекх йолуш йолу меттиг, юккъе йолу меттиг чӀанг йолччехьа, и ши даьӀа вовшах кхеташ йолу меттиг, и ю хьуна иза боху. Оцу юккъехь юьхь ю боху. ЧӀанги тӀера дӀа окху лакха кхаччалц. وما بين أذنيه, аьрру, аьтту лергана юккъехь йолуш йолу меттиг юьхь ю хьуна боху. فمنه, оцу юьхьах ю хьуна, موضع الغمام. Иза хьаж тӀе меш йолу, хӀара хьаж даьлла хилчахьа, и меттиг юьхьах ю хьуна йила езаш боху. وكذا, иштта, التحذيف في الأصح. Тахьзиф а цух ю хьуна боху. Тахьзиф бӀаьрганний, лерганний юккъехь йолуш йолу меш ю. БӀаьрганний, лерганний юккъехь йолуш йолу меш, гиччош долчара. لا النزعتان, назӀаташ юьхьах яц хьуна боху. وهما, и шиъ, بياضان, кӀайла ю, يكتنفان الناصية, оккха бӀаьргал лакхахьа цхьа меш дӀайовлуш санна йолу кӀунзул бала болуш цхьа дукха, цхьаболчеран дукха чу яхана хуьлу хӀара ши меттиг. И шиъ юьхьах яц хьуна боху, йилар тӀехь доцуш ю и шиъ. قلت, ша боху боху Нававис, صحح الجمهور, жумхӀурша толийна, أن موضع التحذيف من الرأس, и тахьзиф лерганний, окху бӀаьрганний юккъехь йолуш йолу гиччош лакхара меттигаш, уьш коьртах ю аьлла, юьхьах яц уьш йилар важиб дац. والله أعلم. ويجب, важиб ду хьуна غسل كل هدب, хӀара бӀаьрг, цӀоцкъамаш, ресниц дилар, дерриг ресниц дилар, وحاجب, тӀаккха цӀоцкъамаш, бровиш дилар важиб ду, وعذار, гиччош дилар важиб ду, وشارب, мекхаш дилар важиб ду, وخد, беснаш йилар важиб ду, وعنفقة, балдан кӀелахь долуш долу чоьш, и дилар важиб ду, شعرا, чоьш, وبشرا, цуьнан бухалар и. ЧӀор. واللحية, маж, إن خفت, и кӀеззиг елахь, كهدب, эс ресничка тера ю хьуна иза бах, йила езаш ю иза шен чӀора санна. وإلا, амма иза юкъа елахь, маж, فليغسل ظاهرها, цуьнан тӀехула юьлур ю цо бах, ду юккъара а ца юьлуш. وفي قول, кхечу цхьана дашехь ду хьуна, لا يجب غسل خارج عن الوجه, юьхьала араяьлла йолуш йолу маж, ду вахьаяьлла йолуш йолу маж, и йилар важиб дац аьлла. Делахь гӀолехь дерг и йилар ду. الثالث, кхоалгӀаниг, غسل يديه مع مرفقيه, шен шина голица, тӀаккха куьйгаш дилар ду хьуна бах. فإن قطع بعضه, эцу куьйга цхьайолу меттиг хадийна елахь, тӀера дӀаяьккхина елахь, وجب ما بقي, йиснарг йилар важиб ду хьуна. أو من مرفقه, я голий тӀера дӀаяьккхина елахь, гола дӀаяьккхина елахь, فرأس عظم العضد على المشهور. И лакхара пхьаьрса, и даьӀахк йилар, иза, и даьӀахка корта билар важиб ду. أو فوقه, я эцу пхьаьрс, эцу голела лакхара дӀаяьккхина елахь, ندب باقي عضده, иза пхьарса, бисина пхьарс билар суннат ду хьуна бах. الرابع, диъолниг, مسمى مسح, масхь цӀе йолуш долу хӀума ду, لبشرة رأسه, коьрта чӀоран, أو شعر, я في حده, я эцу коьрта дозанехь болуш болу мешан. والأصح, асахь дерг, جواز غسله, и йилар, йила магар ду, ووضع اليد بلا مد, куьг а, тӀуьн куьг а, тӀеда куьг а коьрта тӀе диллачхьана и дӀа ца хьаькхча, мегаш ду хьуна бах. الخامس, пхоьалгӀаниг, غسل رجليه, ши ког билар ду, مع كعبيه, шина хьорка санна цхьаьна. السادس, ялхолгӀаниг, ترتيبه, рогӀ ларъяр ду, هكذا, иштта вай хьаха ма-дарра, и важиб, и фардаш вай хьаха ма-дарра, тартиб ларъяр ду. فلو اغتسل محدث, ламаз карахь доцуш волу сага лийччахь, فالأصح, асахь дерг, أنه إن أمكن تقدير ترتيب, тартиб вай лакхахь йийцина йолуш йолу тартиб ларъялар йолчу хан чохь, и цуьнан Ӏар тарделлехь нагахь санна, بأن غطس, и буха вахарца, ومكث, бухалахь Ӏерарца, тартиб ларъялар йолу хан чохь буха а вахана хин бухалахь Ӏийча, صح, ламаз карахь хир ду хьуна, وإلا, иштта и ца Ӏахь, فلا, тӀаккха мегар дац хьуна бах. قلت, ша бах Нававис, الأصح дерг, الصحة بلا مكث, бухалахь ца Ӏийча мегаш хилар ду хьуна иза бах. Ламаз карахь эцар мегаш хилар, тарлуш хилар. والله أعلم. وسننه, ламаз эцаран суннаташ, السواك, сивак хьакхар ду хьуна бах, عرضا, шораллехьа, بكل خشن, хӀора чӀогӀа йолчу, шога йолчу хӀуманца санна, إلا إصبعه, шен пӀелг боцчунца, في الأصح, гӀолехь, асахьангахь. Кхечуьнан пӀелгаца мегар ду аьлла. ويسن, суннат ду хьуна, للصلاة, ламазанна, ламазан суннат ду хьуна и сивак. وتغير الفم, багара и хьожа хийцаелча суннат ду хьуна. ولا يكره, иза карахӀат дац хьуна, إلا للصائم, марха долуш волчун бен, بعد الزوال, малх дӀакерчинчул тӀаьхьа, делкъа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, марха долчунна карахӀат ду аьлла, сивак хьакхар. Иза имам ШафиӀис аьлла ду, ша цхьамма аьлла ду цо иза, иштта имам Нававис толийнарг иза карахӀат дац аьлла ду. Оцунна бух ца хиларна, далил ца хиларна. والتسمية أوله, ламаза дӀадолалуш хенахь дуьххьара цунна бисмилла даккха, бисмиллахӀ алар суннат ду. فإن ترك, цо и диччахьа, ففي أثنائه, оцу ламаз эцарна юккъехь дагадеъча, масалан, бисмиллахӀ эр ду цо. وغسل كفيه, ши куьг дилар суннат ду, فإن لم يتيقن طهرهما, и ши куьг цӀена хиларехь и тешна ца хилча, كره غمسهما في الإناء, и ламаз оьцуш йолу пхьегӀи чу и шиъ Ӏоттар карахӀат ду хьуна цуьнан, قبل غسلهما, и шиъ диллале хьалха, чу Ӏоттале дилла дезаш ду и шиъ. والمضمضة, бага хи кхарзар, والاستنشاق, мер чу хи кхарзар суннат ду, والأظهر, дерг, أن فصلهما أفضل, цу шинна юкъаметтиг къастор деза ду, ثم الأصح, цул тӀаьхьа асахь дерг, يمضمض, тӀаккха бага хи кхорзур ду, بغرفة, цхьана канаца, ثلاثا, кхузза, ثم يستنشق, цул тӀаьхьа мер чу хи кхорзур ду, بأخرى, вукхунца, ثلاثا, кхузза, ويبالغ فيهما, цу шингахьа сов а вер ву иза, кӀорге а кхорзур ду цо, غير الصائم, марха доцучо. Марха долчо кӀорге кхорзур дац. قلت, ша бах боху Нававис, الأظهر, дерг, تفضيل الجمع بثلاث غرف, кхаа кенаца жамӀ дар иза деза ду бах. يمضمض, бага хи кхорзур ду цо, من كل, дерригенца, ثم يستنشق, мер чу хи кхорзур ду. Цхьа кан хьалаьцча, бага хи кхаьрзина, сразу мер чу хи кхорзур ду цо бах сиха. И шиъ гулдар суннат ду, гӀолехь дерг иза ду бах, والله أعلم. وتثليث الغسل والمسح. ГӀаслу, хӀун, йилар, масхь дар иза кхузза дийр ду хьуна цо бах. Меже йилар, масхь дар кхузза дийр ду бах. ХӀара маьхьсеш тӀе дац кхузза дар, маьхьсеш тӀе цхьа Ӏузбе деш дац масхь. ويأخذ الشاك, шек волчо хьаоьцур ю, باليقين, билггал дерг. Кхузза йилира те, шозза йилира те, цкъа йилира те аьлча, шен, масалан, цкъа йилира те ас, я кхузза йилира те аьлча, цкъа йиллина а лерина, кхин шиъ тӀеюьллур ю. Я шозза йилира те ас, кхузза йилира те ас аьлча, шозза йиллина а лерина, кхин цхьа Ӏуза тӀеюьллур ю. ومسح كل رأسه, дерриге коьртанна масхь дар суннат ду. ثم, цул тӀаьхьа, أذنيه, шен шина лерганна, шина лерг чу масхь дар, иза керла хи санна. فإن عسر, хала хилчахь, رفع العمامة, чалба дӀаяккха хала хилчахь, كمل, кхочушдийр ду цо, بالمسح عليها, эца чолбан тӀе масхь кхочушдийр ду цо, окху коьрта юьхьера цхьайолу эца. Чо дера иштта дӀа, Ӏимамат хала елахь дӀа а ца йоккхуш, цу тӀе дийр ду цо бах. وتخليل اللحية الكثة, юкъ йолуш йолу маж лилха яккхар суннат ду хьуна бах. وأصابعه, шен пӀелгаш лилха дахар. وتقديم اليمين, аьтту агӀо хьалха баккхар ламазехь, ламаз оьцучу меже йиларехь. وإطالة غرته, шен юьхь мел а сов йилар, дӀа схьа дехьа-сехьа мел а сов йилар суннат ду. وتعجيله, шен ши куьг а, ши ког а мел а, ши куьг окху пхьаьрса тӀе хьалавалар, когаш а окху голи тӀе хьалакхаччалц билар, мел а иштта сов йилар суннат ду. والموالاة, меженаш йилар, тӀед-тӀед хиларийтар суннат ду. Цхьа меже якхаялле, важа меже йилар. وأوجبها, иза ваджиб дина, ваджиб ду аьлла, القديم, къадим дашехь. وترك الاستعانة, хьайна цхьаьнга гӀо дайтар дитар суннат ду. والنفض, хиш дӀасадеттар суннат ду. Ламаз оьцучу хенахь хиш дӀасадеттар. وكذا التنشيف, цкъа меже якъяр, гат хьакхар, иштта ду хьуна бах. И дитар гӀолехь ду хьуна бах. Хьайна гӀо дайтар дитар, хиш дӀасадеттар дитар, меже якъяр дитар суннат ду бах, في الأصح хьунгахь. ويقول بعده, цул тӀаьхьа эр ду цо бах, ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك, аьлла. وحذفت, имам Нававис баха, وحذفت دعاء الأعضاء, меженаш йиллачу хенахь деш долу доӀанаш а, цхьа жайнеш чохь долу меженаш юьллучу хенахь деш долу доӀанаш а дӀадаьхна ша кху чуьра, إذ لا أصل لها, له, цуьнан бух боцу дела. Эца азкарши бух боцу дела. Кху тӀехь элира Хутбатул китабангахь. Нагахь санна ша кху чохь цхьа азкарш даладахь, я ша дӀадахахь, кху чохь долчунна тӀетовжалахь аьлла, хӀунда аьлча ша талла а теллина, кега а динчул тӀаьхьа, бен аьлла дац хьуна кху чохь дерг, цу тӀе товжалахь аьлла, элира цо. والحمد لله رب العالمين.